Mae Cydran 4 yn ardal chwarelyddol fyr hoedlog oedd yn weithredol rhwng y 1850au a'r 1880au, ac mae'n nodedig am fod nodweddion a gollwyd mewn llawer y weithfeydd mwy cynhyrchiol wedi goroesi yma. Mae Chwareli Gorseddau a Bwlch y Ddwy Elor wedi eu lleoli'n ddramatig ymlaenau 2 ddyffryn mynyddig anghysbell. Cwm Ystradllyn a Chwm Pennant, ym Mharc Cenedlaethol Eryri. Mae'r Cydran yn 142 hectar o ran ei faint, ac mae'n cynnwys o ddeiti 11 km o welïau traciau tren. Mae elfennau'r Cydran hwn yn cynnwys Chwarel Gorseddau, Chwarel Bwlch y Ddwy Elor, Melin Slabiau Ynys y Pandi, Rheilffyrdd Gorseddau a Rheilffyrdd Cyffordd Gorseddau a Porthmadog, Pentref Treforys. Mae un o gerddi mwyaf adnabyddus yr iaith, Cwm Pennant gan Eifion Wyn, yn dathlu harddwch di-amser yr ardal. Cwm Pennant. Ynghesail y mwylydd unig, cwm tecaf y cymoedd yw, cynefin y carlwm a'r cadno, a hendref yr hebog a'i ryw. Ni feddaf led troed ohono, na chymaint y dafad na chi, ond byddaf yn teimlo fi'n nos wrth yn hân, mae arglwydd y cwm ydw i fi. Mae'r gerdd yn deffro atgofion am harddwch naturiol, ffermio da byw ac ymdeimlad cryf o draddodiad. Mae'n consirio darlun o dirwedd amaethyddol hynafol, sydd i weld hyd heddiw yn y ffermydd gwasgarog. Roedd gand gyfalafiaeth ddiwydiannol olwg gwahanol iawn ar bethau, a chynlluniau mawr ar gyfer posibiliadau masnachol yr ardal. O ganol hyd ddiwedd y 4edd ganrif ar 15, roedd chwareli Llechi yn cael ei sefydlu'n gyflym, heb arbed unrhyw gost. Roedd hyn yn yr un ysbryd a'r optimistiaeth masnachol oedd ar led yn ystod y ddegawdau o ffyniant a gafwyd o fewn y diwydiant Llechi rhwng y 1850au a'r 1870au. Fodd bynnag, dirywiodd a cheiodd y chwareli ddegawdau yn unig ar ôl ei sefydlu, am fod y graig yn sâl. Mae'r diffyg cloddio mewn cyfnodau diweddarach yn golygu fod nodweddion a thystiolaeth o ddulliau gwaith sydd wedi ei dinistrio mewn mannau eraill wedi goroesi yma. Mae Chwareli Gorseddau a Bwlch y Ddwy Elor Dwy yn dilyn y system o bonciau a gyflwynwyd yn Chwarel y Penrhyn yn hwyr yn y 19th ganrif. Roedd Chwarel Gorseddau yng Nghwm Ystradllyn yn weithredol rhwng 1855 a 1867, gydag 8 ponc yn bwydo inclên. Mae'r nodweddion eraill sydd wedi goroesi yn cynnwys llochesu ffrwydradau, gwaliau, barics, swyddfa a gofaint, a wal gynnal gorbelog drawiadol oedd yn amddiffyn rheilffordd y chwarel rhag y tymenydd gwastraff wrth ei hochr. Mae safle tir rheolwr y chwarel wedi ei leoli gilometr i'r gorllewin o'r chwarel, wedi ei amgylchynu gan olion ei erddi coediog. Roedd yn parhau i sefyll hyd y 1950au, a chafodd ei ddefnyddio'n fwyaf diweddar fel hostel i ieuenctid, cyn cael ei ddymchwel wrth baratoi at greu cronfa ddŵr llyn Cwm Ystradllyn. Mae Chwarel Bwlch y Ddwy Elor ymlaen Cwm Pennant yn adlewyrchu'r cyfnod ffyniannus o adeiladu yn ystod y 1860au a'r 1870au. Roedd gan y chwarel 7 o bonciau ac ychydig o weithfeydd tanddaearol cyfyngedig. Mae'r adeiladau'n cynnwys gwaliau, llochesu ffrwydradau, stabl, 2 pont bwyso, barics a swyddfa. Roedd 2 inclên sylweddol yn cysylltu'r chwarel a'r rheilffordd ac yn cludo blociau amrwd i'w melin slabiau. Daeth prif gyfnod gweithredol y chwarel i ben erbyn 1881. Rheilffyrdd oedd yn cysylltu'r chwareli a'r môr ym Mhorthmadog. Mae'r systemau oedd yn gwasanaethu'r 2 chwarel yn dangos dulliau adeiladu tra gwahanol. Adeiladwyd rheilffordd Chwarel Gorseddau oedd yn 20 km o hyd ac yn cael ei yrru gan geffylau a disgrifiad rhwng 1854 a 1857, a hynny i safon uchel iawn gan beirianwyr oedd ag yrfaoedd rhyngwladol nodedig. Aeth yr enwocaf ohonynt, James Brynlees, yn ei flaen i adeiladu'r rheilffordd Sao Paulo ym Mrasil, a bu'n gweithio'r rheilffyrdd yn Uruguay, Venezuela a Ffrainc. I'r gwrthwyneb, cafodd y rheilffordd ar gyfer Chwarel Bwlch y Ddwy Elor, oedd yn ail ddefnyddio hen lein Gorseddau ar gyfer ei rhan is, ei chodi ym 1875 gan gontractwr lleol, i safon mwy sylfaenol o lawer.
Mae gweddillion ac olion trawstiau'r trac yn dal i fod yn weladwy mewn mannau ar hyd y ddwy Rheilffyrdd. Roedd y system gyfan yn sicr erbyn y 1890au cynnar. Roedd gan y ddwy chwarel felinau slapiau wedi'i gyrru â dŵr. Mae melin dirllawr yn Ysepandi a wasanaethau chwarel Gorseddau yn strwythu'r crand a phensernïol uchelgeisiol, ac mae'n anhebyg iawn i'r mwyafrif o felinau Llechi. Mae ei hadfael yn drawiadol ac yn ymdybygu gadeirlan o fewn Tirwedd heddiw. Y gred yw ei bod yn seiliedig ar weithdy'r Rheilffyrdd neu ffowndri. Ymddengys mae ychydig o ystyriaeth a roddodd James Brynleys, ei dylunydd, i sut y byddai'r streithur yn gweithredu, a chafodd contractwyr lleol ei gadael i ddatrys y mater o gyfer paru'r adeilad. Roedd llethyr ar dro yn cludo blociau i mewn a'r cynnyrch gorffenedig i ffwrdd o'r felin, gan gysylltu â'r Rheilffyrdd Gorseddau. Roedd y felin yn weithredol rhwng 1857 a 1866. Ar ôl i'r felin gael ei gadael, cafodd ei defnyddio fel neuad gymunedol, ond daeth yn adfail yn y 1910au cynnar. Mewn cyferbyniad llwyr, mae melin Bwlch y Ddwy Elor yn adeilad unllawr ac yn fwy ymarferol o lawer ar gyfer y gwaith o symud a phrosesu blociau mawr o garreg. Cafodd ei hadeiladu ym 1864, ac mae'n dangos cyfnewid technegau a chwarel y Penrhyn, lle y byw dilynwyr John Francis, rheolwr y Penrhyn, a'i fab, hefyd ailfydelu melin slapiau Felin Fawr. Roedd ei chyflenwad dŵr yn cael ei gludo mewn cefn pren a res y bileri carreg. Roedd llety weithwyr yn nodwedd hanfodol o ystyried lleoliadau mynyddig anghysbell y chwareli. Mae barrics yn y ddwy chwarel. Mae gan Gorseddau farrics deulawr wrth droed y chwarel. Rhes o fythynod unllawr gyda thair ystafell ym mhob un yw'r barrics yn chwarel Bwlch y Ddwy Elor. Gan amlaf, roedd y barrics yn cynnig llety gorlawn, budur ac anghyfforddus. Mae'n ddigon i'ch sobri wrth ystyried y bu'r 4 bwthyn yn chwarel Bwlch y Ddwy Elor yn loches i fwyafrif ei gweithlu, sef oddeutu 200 o ddynion ar anterth y gwaith. Mae'n bosib mae'r nodwedd anheddol mwyaf rhyfeddol yw Treforys, a leoli'r gilometr i'r gorllewin o chwarel Gorseddau. Fe'i hadeiladwyd rhwng 1857 a 1858 fel pentref cwmni i'r chwarelwyr a'i teuluoedd. Roedd yn cynnwys 19 par o fythynod 2 ystafell, wedi ei trefnu yn 2 stryd. Mae'n bur amlwg i'r pentref gael ei gynllunio mewn swyddfa, gan ei fod wedi ei osod gyda ffrin unrhyw ystyriaeth i'r dirwedd arw, corsiog ac anwastad. Mae'n rhaid ei fod yn lle heriol i fyw, a bu achosion o'r frech wen yno ym 1859. Cafodd ei adael yn wag pan geiodd chwarel Gorseddau rai blynyddoedd yn ddiweddarach. Roedd byr hoedledd y chwareli yn golygu mai ychydig o effaith a gafodd y diwydiant ar y dirwedd amaethyddol. Mae gan ffermwyr lleol ddiddordeb a balchder yn y Treftadaeth ddiwydiannol, y mae ei nodweddion bellach yn rhan o'r tir maent yn gyfalu amdano. Mae Glyn Williams yn ffermio yng Nghwm y Stradllyn, ac mae'n teimlo'n warchodol iawn ynghylch nodweddion chwarelyddol Gorseddau sydd wedi ei lleoli yno. Agos o'n i'n mynd yn ffyrnig iawn sy'n gweld rhywun wneud niwad yno de. Mae'n hollol, da chi wedi tyfu fyny hefo nhw, a dyna chi rhyw afal yn yno, a o lwan, mae alam ar ei fath, mae genedlaeth ar nôl un eto, da chi eisiau gwachod ar ôl hyn de. Erbyn heddiw, mae yn Ysepandi dan warchodaeth awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Mae'r awdurdod yn cychwyn ar brosiect fydd yn helpu gyda chadwraeth y safle hwn a safleoedd chwarelyddol eraill yn yr ardal, ac i gynnig cyfleoedd gwell i bobl ddysgu am, deall a mwynhau'r dreftadaeth. Mae yna gyfle rhagorol i wella cysylltedd rhwng y safleoedd, trwy wella cyflwr y rhwydwaith eang bresennol o lwybrau troed. Mae preswylwyr lleol yn rhannu diddordeb angerddol yn y safleoedd. Nod awdurdod y Parc Cenedlaethol yw helpu i wireddu uchelgais preswylwyr lleol i wella dreftadaeth, mynediad a dehongli, tra'n mynd i'r afael am materion megis rheoli traffig a niferoedd ymwelwyr canladdiadwy yr un pryd. Mae'r olion yn tystio i weledigaeth ddiwydiannol a llanol a orfodwyd ar dirwedd amaethyddol, ond na chafodd ond ychydig o effaith barhaol ar ei chymuned. Yn hyn o beth, mae'n dra anhebyg i'r ardaloedd chwarelyddol mwyaf cynhyrchiol, lle cafodd y dirwedd a'r gymdeithas eu trawsnewid gan eu cyfarfyddiad a chyfalafiaeth ddiwydiannol.
Mae'r nodweddion chwarelyddol bellach yn gyfareddol yn eu cyflwr o ffosileiddiad, wedi eu cadw'n dda ac yn hygyrch o fewn tirwedd amaethyddol Cwm Tecaf y Cymoedd, chwedl Eifion Wyn.